Marinasi ayam goreng bawang putih. Yang pertama ini aku siapkan bawang putih, ketumbar bubuk, garam, penyedap. Kalau udah masuk semua, langsung aja diulek. Ulek sampai benar-benar halus bumbunya, kemudian sisihkan. Lanjut aku ini siapkan ayam yang udah aku cuci bersih, kemudian taruh bumbu halusnya tadi. Jangan lupa tambahkan sedikit air, kemudian tambahkan tepung tapioka secukupnya dan aduk rata. Kalau sudah tercampur rata, ini siap untuk disimpan lagi di dalam kulkas. Simpan kurang lebih 30 menit dan siap untuk digoreng.